Terkadang ada orang yang salat yang salah, terkadang ada orang yang lewat yang salah. Yang ketiga, orang yang salat dan orang yang lewat sama-sama salah. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, ketika kita salat, kita salat, ya, umpamanya di masjid inilah, salat sunat kita, ada orang yang lewat di depan kita, maka kita cegah, kata Nabi, dicegah. Ya, kita cegah. Falyadfa'hu. An Abi Sa'id Al-Khudri qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Iza salla ahadukum ila syai'in yasturuhu minan nas, fa arada ahadun ayatajaza baina yadaihi, falyadfa'hu, fa in aba fayuqatilhu, fa innama huwa syaitan." Muttafaqun alaih. Bapak-bapak, apabila salah seorang di antara kalian melaksanakan salat, hendaklah kalian mencari batas. Batas tu kalau bahasa Arab sutrah. Awak ambiak dindiang, ka dindiang. Umpamo awak tadi salat berjamaah kan? Salat berjamaah, Bapak Ibu tadi, kita ambil sebelah dinding. Atau di belakang tiang, atau kita jadikan punggung orang sebagai sutrah. Ha, apak ko lah ambo badoa, belakang inyo den salat sunat. Atau awak tarok tas depan awak. Ya ndak? Atau bangku, atau awak cek ka pinggir, yang ndak akan lalu lalang urang situ. Umpamo siko, situ salat sunat. Wah, ado ka banyak pulang, ya kan, capek kan? Sembarang salat aja nya. Mano salasai, Allahu Akbar, situ salat. Ka apo tu? Kecuali banyak urang. Kecuali banyak urang, ya ndak apo lah. Tapi kalau awak sado tadi duo safnyo kan, tu situ salat. Ndak, atau di situ lo salat, tapi tu. Urang lalu lalang. Tapi siapa yang salah? Kalau tidak ada jalan yang lain, tentu orang yang salat yang salah. Ya, orang salat pun terkadang salah. Sembarang salat je. Samo di rumah awaknyo. Kalau kita di rumah, Bapak Ibu, awak tantu dah awak posisi rumah awak. Oh, kok datang tamu, awak tunjuang. Ko, dari siko, bisa salat siko detik. Lalu lalang urang siko, bah. Ha, ya. Tu lalu lalang, ya. Lalu lalang, lewat-lewat. Suduik iko etek salat. Kalau di rumah awak, awak ajarkan tamu tu, awak tunjuang ka tamu tu. Ko posisi siko salat aman. Apalagi ado ruang salat. Tu kan sonang mano, ya kan tak? Kalau ado ruang salat awak. Apalagi di masajik, ndak sembarang salat awak lah. Wak cek sabalah dindiang. Kalau ndak jo ka dindiang, ponuah dindiang, mungkin balakang urang tu. Balakang urang salat sunat atau urang tu sadang barzikir, awak nyo capek-capek salat sunat mamo kan? Mungkin awak di balakang punggung orang yang sedang berzikir tadi. Atau kita tarok benda atau sesuatu. Ada juga ulama mangatakan, kalau awak pijak lapiak urang tu, Buya, bao awak malewat. Tapi kalau ndak awak pijak lapiak ro, contoh ko kan, kan berbeda, Pak. Umpamo apak tu solat, acu tu situ. Dan lalu siko. Indak apo ro. Sebagian ulama mengatakan tidak masalah. Karena yang ditijaknya bukan tikar orang yang sah. Umpamo siko solat kan? Siko solat. Siko ado urang solat sunat. Tu lalu dapan, indak apo ro, karena sudah ada batas. Kalau iko den tijak, ndak buliah ro. Ya ndak? Ada juga yang mengatakan harus dipisah. Kan ado masojik kan? Dijarang. Kok sajangka, ado jarak. Tu tergantung pelaksanaan. Nah, tapi awak berhati-hati, ya. Jan sembarang-sembarang lewat di depan orang yang solat. Karena kata Nabi, lebih baik kita berdiri arba'ina kharifah, 40 tahun togak, dibandingkan awak lewat di depan orang yang solat. Oncak awak togak lai ni Nabi, berdiri 40 tahun togak, ketimbang lalu lalang depan urang solat. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, berarti lapiak sumayang antara lapiak satu tu sebagai sutrah. Ada juga yang dijarakkan, tu tergantung pelaksanaannya. Yang ndak buliah tu, awak tijak lapiak sumayang urang. Kecuali awak sasak taciik. Bapo lah dak? Kalau tasasak taciik, awak urang balakang sadang solat, awak di depan, bapo pulo? Itu boleh. Ad-daruratu tubihul mahzurat. Dalam keadaan usul fikih, dalam keadaan darurat, membolehkan sesuatu yang dilarang. Yang kedua, al-musaqqatu tajlibut taisir. Keadaannya dalam keadaan sulit dibawa kepada kemudahan. Langkailah, joko jauhlah kalu capek. Pado kalu pulo sate dalam musajik. Ndak mungkin awak tahan pulo tu kan, awak lah taciik atau takontuik, duduak balakang, bapo pulo, kecuali sampiang tu nan ado pintu, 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 sakaliliang pintu, ndak payah, ado depan kan lalu. Tapi kalau ndak ado, tapaso awak langkai atau awak lewat di depan orang yang solat. Selagi ado jalan, ndak buliah awak lewat di depan orang yang salat. Lanjut, fa arada ahadun ayyatajazu baina yadai falyadfa'hu. Ya. Lalu ada orang yang lewat di depannya, maka hendaklah ia mencegah. Falyadfa'hu, hendaklah ia mencegah. Cam dapek mencegah tu, Bu? Lalu urang, kalau ibu pergi ke Mekah Madinah, apo umroh haji, nampak hanyi urang tu? Nampak? Hanyi tangan nah, katiko solat, Allahu Akbar. Lalu dah pernah kan? Nah, kalau sedang rukuknya, ha. Berarti jan awak lewat di situ. Ha, terkadang awak kan aja lewat aja. Weh, urang sumayang nah. Bamo awak salat sunat, awak copek sudah salat sunat pado urang. Awak tengok ka balakang leh. Eh, tunggu dulu. Ha, banyak urang salat balakang awak mah. Ha, terkadang ndak ado pilikiran awak cando tu, ndak. Langsung nerobos. Langsung nyelonong. Ha, langsung awak nyelonong lewat di depan orang yang salat. Fa in aba falyuqatilhu fa innama huwa syaitan. Jikalau kamu cegah orang itu tak juga berhenti, lalu je. Indak. Joleh urang salat situ. Apa kata Nabi? "Fa innama huwa syaitan." Dia adalah setan. Mak. Urang yang lalu depan urang salat cako disebut oleh Nabi dia, apolagi indak solat awak di masojik tu, Pak, tu lewat awak depan urang sumayang, tanpa ada uzur, tanpa alasan sebab yang musabab yang membolehkan, dinyo Nabi, "Fa innama huwa syaitan." Itu dia setan. Manauzubillah, summa nauzubillah. Apolagi indak solat. Ha, tu berbahaya ya, Pak. Bagaimana, Ustaz, kalau awak di pasau solat, urang lalu lalang dapan? Ha, umpamo kadai awak madok ka kiblat mukonyo kan? Ha, tu blok cako, kok dak ka kiblat pulo solat. Lalu lalang urang situ, tidak mengapa. Karena tidak ada jalan lain. Bapong awak nagang situ, wak bik pulo di blok tu, sekarang waktu solat, dilarang lewat sini. Ndaklah mungkin dah kan? Tentu awak menghadap ke jalan yang lalu lalang urang di situ. Eh? Ya, Bu? Ha, kalau ibu, cando tu juo solat. Ha, ambiak di tabir. Ha, di belakang tabir itu, atau di belakang tiang, atau di belakang urang, ha, awak solat. Jan sembarang-sembarang ngotongah-tongah. Kalau ngotongah-tongah, awak pikia dulu. Kok den solat siko, beko lalu lalang urang ko. Ha, kalau tidak ada rasanya lalu lalang orang, ha, kita solatlah di situ. Kenapa kita tidak boleh lewat? Ha, timbul pertanyaan, kenapa kita tidak boleh lewat di depan orang yang solat? Ha, ya. Sesuatu larangan pasti ada manfaat yang didapatkan. Nah, kata ulama, salat itu adalah munajat. Munajat seorang hamba dengan Allah. Ketika orang salat, maka kita tidak boleh memutuskan munajat seseorang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, orang sedang bermunajat. Yang kedua, dilarang kita lewat di depan orang salat dikarenakan mengurangi kekhusyukan orang yang salat. Kalau lalang urang lai khusyuknyo. Lalang. Apalagi mangkak-mangkak bacito-cito tu leh. Ah, tentu mengurangi kekhusyukan kita yang salat. Oleh sebab itu, janganlah kita mengganggu orang yang salat. Jangankan lewat, Pak. Melangkahi pundak orang yang sedang duduk saja, Nabi marah. "Ijlis." Kata Nabi, "Ijlis, duduk kamu. Izabat, kamu mengganggu orang." Nabi sedang khutbah kan, ada seorang yang terlambat, dia melangkai-langkai pundak-pundak orang yang sedang duduk. Lalu kata Nabi kepadanya, "Ijlis, duduk waang di situ. Waang mangganggu urang." Ha. Enak. Kalau nyak ka dapan awak, copek datang. Jumaik lai ko ndak dilangkai-langkai, langkai-langkai urang. Kadang-kadang kaki awak satenggi pulo yang kapalo urang tu. Kadang-kadang kono kapalo urang langkai. Ha, apalagi pakai kain sawung pulo ni, nah, anu payah. Sawung nak cuci-cuci tu. La ilaha illallah, bau nak ketek tu. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pun kita salat, mesti kita perhatikan. Kalau den salat siko, lewat ndak orang sini? Atau saya salat sini, ada ndak jalan yang lain orang pilih nanti? Ah, tentu kita berpikir. Ya ndak? Ah, kalau awak beko, wak ambek pulo situ. Pas tantang tiang tu dok kami salat. Kok kini lah payah lalu apak-apak tu. Ah, tentu ka dapan saketek salat, ya. Ndak mungkin ka manyelodok ka tiang tu lah. Ah, tu lalu kok kini terampat tu situ. Eh, payah lalu. Ah, lamo-lamo lalu je leh. Hanya awak yang salat yang salah kan, ah, ka dapan mungkin awak salat. Di saf ciek, duo, tigo, katigo. Yang kaompek tu payah. Ah, karena tiangnyo bodang, payah lewat. Ah, maka awak bapikir salat awak maju ke depan. Atau awak cari ke dinding. Atau ka topi awak salat. Ado yang batanyo, Pak? Ado yang batanyo? Ontok tu. Ado batanyo, Bu? Bu? Buya, anak-anak awak pun nak ketek, Buya, cucu Buya lalang-lalang, dapur baju keteknyo, alun bakal lah. Bapo mulo nak tantu apo. Satahun, 2 tahun, yo ndak? Nan tuo apo, 3 tahun, alun paut lai kan, alun mangarati lai. Alun lalang ka lalu lalang kok, jokojo kokin. Jokojo komai. Yo ndak? Ari ibo dek urang ka masojik, tapi ancaknyo yang dibawa ka masojik ko, yang ngarati lai, yo. Ha, diaja dek amak ayahnyo, ado urang pai masojik. Anak nak tantu apo, babo. Sehingga mangganggu kenyamanan orang solat di masjid. Ah, buliah dibawa baju ketek tu, sabuik, ah, duduak balakang, Mak. Siko mo. Ah, jan jauah jauah. Kamu kak, bongi urang ka ayah beko. Bongi urang ka amak, ko nak lope je. Ah, kok kin jauah jauah. Kin komai. Ah, yo ndak? Ah, pasti awak ndak khusyuk solat. Pasti jamaah terganggu karena satu orang anak kecil. Tapi kalau anak kecil itu sudah bisa diajari, kok ka kanciangnyo kalu masojik, kok taciiknyo tantu ka WC, ka mokak tantu bongi urang, ah, mako inyo tak masalah dibawa ke masjid. Ha. Ya ndak? Ha, karena masjid itu memang untuk semua kalangan. Bukan untuk orang tua saja, bukan untuk orang remaja, pemuda saja, untuk seluruh umat manusia, ha, khususnya kaum muslimin, kaum muslimat. Nyo ado pangurus masojik. Pujo-pujo mokak-mokak masojik, disogak. Mokak, mokak, lain. Sabuik elok-elok. Ya ndak? Ko ndak, nak amu